Нораболорун сахасер информационная бери кунискита хардин корегот бери не Евгений Тайтонов идабун. Магнекл гастык сюрин сорнтан. Аллара бестях махиндар гаратулана турбут сутуй бут фруктолары уаттатылар. Президент школаларын сетимен сайдыдын жокускайга жүлестілер. Борны луғын оқчуттара андойдуағы турнирга кытты барарға бәлемден әлдер. Аллара бестях махиндар гар калифорнийская щитовкала хуанна колособру хустах фруктолары атылына турбуттарын бұхарылында. Мен хаңаласы луғығар бұланы соғы тылы бұд бәйберке кәмегер үз предприниматель сұтый бұд фрукталарын соғын ордылар. Бұд ұғынан Роспотребнадзорға етінерділер. Ол күрдің жабылыканы, абрикоғы, сливаны, онына қантан ағылылы бұта бұхарылы батақ маңан фасолу полигонға ұматтылар. Тұстағы үл хәктер предпринимательдері стараптатылар, онына административнай бұрыу кәхинен протокол толырдылар. Сукхайга республикага 34 уйур баһарын мурордулар. Тустагыл хеттер билигин Верхоянскайга 2-10 сумтарга 1 вот умур ораллар. Нурбол Угар 1 баһары сылгы таргамазын курдук төгүрүдүлөр. Уфсая вот умур оруга 270 тонагыс кехи 10 төрдөн төт техника үлөйир. Нелелинлак бунартан ырак 10 суола ийе суоксидерге белетемет 99 термоточканы кетен көрөлдөр. Онтан бүгін ұтылы бұт республика Ақсаллақ бұғығымай ғыға комиссиятын мұнияғар Айсен Николаев ойыр бағарын ұмурорар сүрін күйі қоту ұлыстарғар бұрағарға сұрдақтата. Ұлыс бағылықтарын күтті видео себәсінің ұтылы бұт мұнияққа Илдархан өрі сұңғорғы соғыру онна бүлі-бүлі ұлыстарғар ойыр бағары ағыята оларын қоту ұлыстарғар балығыня ұстық дембелетеді. Онан чугас кемегер Верхоянскай орта қалыма абы әжіген онына өлен ұлыстарыгар ойыр бағарын ұмыр орарға бары күйі ұрарға Айсен Николаев сұрдықтады. Саха сирәуі өрі қатшысты батынан 2 түгінші сүйлбәт төт сылғадері Россия 15 бастың субъегін ақсаныға керектәк. Маннық сорғы Илдархан Айсен Николаев өрі қтәхіне егетігер сымағылығу саңа көріңнер онда немалар ден аттақ тұстақ өлеттер атырджағы дағы сүйбә мұнақтарға тұрорда. Тірәңгі бұра бұтылыстыва пәрседателі Владимир Солдов бұйылғыттан аң басты күтін ұсқолыға өрі қатшыстатын тұпсарарға тұғыламыд социалнай жайы бұра егін үлілетәбеддіген етінерді. Сағалатчыннан үз сылбол жоқтау қаңылас ұлығын талбыттар Владимир Солодов өссе бір тұста қайысқанан бастың осқолалары өйірге ғран кейгін қаттан көрір тоғыстауын үйді. Мен ұрдық Мекейф өнш Николаев бұл осқола кейден састақ олыр тілтелергер бұл құнты ұрар надатын әппетін сүрдеуін сөбілетім. Кейі оғы сайдарығар сами ұлықын олығы Оскола кеден састау олыр тілтелері, онына алы класс сүйек оскола үлхеттері үшталлара олақан сабыдығылдақтыр дене пітемін көншіңнаға бейім, еті әйтгөлхеті боламын сөбілетім. Президент ұсқолыларын сетімен сайдытын жоқпусқайға жүлестілер. Бүгін өрек айгетін үлхеттері атыржағы айдағы мұнияқтарын етінен саға сәрігер. Президент ұсқолыларын түріттәтші республика бастығы халаячыта Михаил Николаев күттілағы себе мұнияқ ұтылында. Күн бүгін президент ұсқолыларын сетімгер кейлер 10 лице, 10 гимназия, жоғырда қоғыну, анығы технологияның туғанан өретер сүрін сұрықтақтыр. Өрек қығылыра білген 2032 сылға дере президент ұсқоларын сетімен инеке сайдытын стратегиетінің ұруға үлілігілер, ұсқола базаларғар технопаркалары, иде тағыман үлілігілер күн кейінлері әрияры, оны тәңе анды дүтағы бакалавриат ұсқолатында ұлықтыру, онына IT салаға қадырдыры өсе ұсқола сағаттан білімнері бұланылар. Михаил Николаев бұ концепциялыққа керетігір республика салдыта үрдік технологиялық обрудованияны малы салыларға көмілі өк тұстақтен белетеді. Ардас бігі олар бұд хағалы нөтчелері бол баққа, үтінне андайта ұшқолылар хастаптырар керелерін бұйытынан бір омықтылын жақчы жөйдік білер болулары көр. Етер, еті көрдір көдірі түрі аңардас бейгірі үрді өрақ тәріптелер бітер бейі олар бұт өрінер бол баққа. Анда жұтағы университеттергі өрінер күйіғі әмей өскетерден әтеймі әті.
Технопарка резидентера фрезерной, лазерной, вакуумной и тенной шлифовальной станоктары оңырылдар. Уран компания тарелеры оңырын тахара рейгега кеңник тұтулалар. Сахаулаттыры бүтегеген мағы онна темері күттілі ер фрезерной плазменной станогы аян оңырын тахар бұттар. Станок корпухын жоқ бұскайга оңырар болынлар сыйната атын маңдық тарелерді ағар чептеки соботтың электронной частырынеры атылығалар. Уханар жоңға мебел оңырар, сувенирный бизнес кендер на джунга хиддахту халах подар, кине компьютерный лидер, то есть эльбаги тургенник, он качественный так бахарга, он рукан Аллах станок тарбалдар. Икки керун станову бир станока колбату бут, Аллах Таала на бус станок колобра кине плазменный, он на фрезерный дем болар. Кине Аллах на Аллах та махада бухансеп, тимири да бухансеп. Икки хан тумадыр тахтимири тия бухар. Саха Сиринкен тут один народ беремейтен медицины улегейте номинации кайлағынан 13 түгінчеттен тақса колағылан. Нюкуске корот түгіс нөмердің балығатын эндоскопия салатын себедесе Роман Василев бастыңнан атында. Иван Яковлев Салгыры. Букурдук эндоскопист брас Роман Василев хас бирди ырхагы кытта иңен тоон кепсетен ыры тоқтан төрөттөмөтүн сейли бхарар. Оттон кини детигер ологун 35 жылын анабыт үтөлөк брас. Республикала бар бастыгынан эндоскопия, гелинионовый лазеры, язва, курттак огос язвалардар туганыга туттубутум. Он тоем хүрдәк эффективне эте. Билигин асуэл хачыстывата сотчота суық болан Джон Хэйу Хэлджары гүз. Келен жону көрер аппарат тупсан, брастар ырын эрдеттен сәретер болулар. Олихен рукужылардағыр ырға қақсана балатчағы ята. Роман Романович, үрдік тағымнақ специалист, жонғы сәргеға коллегаларгар, ырғақтаргар убастанар ұтықтанар кейі болар. Курук бегене әдір специалисттары поддержкалыр, сөмелер, амалыр. Кейде бүгітнан той судырғы кейі. Үйденің орбудың 10 отчының әргелер денеті Роман Романович Саха Сиринкен тұтута ден народ береметегер күттіргір түхі күз болам. Медицина үлхеті ден номинацияға 13 түгіншаттан тақсы қолығылан бастыңынан аттанына. Жақшы үйді олған қолыстаған болды әлбақ кекетінні тойлетті қамекөдіқ бінеді. Медицина үлхеті, медицина кейді. Бұсақа жоның олығыр олыс үлдік қолталаға көрініне еңі бін. Алты үй ұсады қандағыны сетелебеті қалбақ кейі күттін. Оқылдық сүйбек кетігінші кейі қолыстағаты. Роман Романович маңны кең білініге тегістер да бәрт сәмей. Бұ мен коллективім опсы өлетін түміңге дейір. Бұ кейігі мен мия қолыстағыт бары жоны метіме бін, земляктар бін, аммалары, Әлбәк кейін атағар тұл орбуд ұпытта бұрасы некетін дағыны бары білейтін көрітін жоңған ұйғам. Оттың народ біремете келер үйгі тұтачылар династиялары ден аттынан кен қабан ақтықтерілі. Иван Яковлев, Жұлсын Акентев, Саха телевизинетті, Жокускай. Түнгі 1915 жылдағы қасқолына бітер-біттер қаңала сұлуғын бәлентей бағына тұғар тақсан түй қағайстуатын институтын үшін әдіргір көмірістілер. Ол күрді қортопы елітіне сорды болар семені аналлақ пакеттарға оған күргөмінен түйінілер. Көкті әғуле барыты илі күйінен барды оттан үшін әдір субутин кер участақ сүйбі 9 гектаргар қортопы 4 сор көрінгін үйінерелдер. Ол егер түйет ғатығар кетен көрігеден олар доллар, онуға мұпыстың гектар, күн ұстата өлелен мұл сығылай бір дәхәді гектарға үнерілі біт. Якутиян ашқа сор семетін оран ұлан пакеттарға сұлатылар. Табылындағана аны үз сылынан өлгім аста қортопы элитіне семеті тақсықтақ. Онан ауған бе сылылақ, осқолыны бітер біттер түй қағайстыватын сайынларыға қылаттырын келдерділер. Республика алған бесылағы бүтәрбет ұпысыниктара өседағыны бұны ұчынай институты күтары үлелігер бұлан ақпыт енекетін. Бұл сентябрыға тақамы төсөлелекті ақпыт. Әхелеме бұл құртосқа сортировка тұгар күттар бұлан ақпыт. Пакеттарға ғулаты бұт. Бұл пакеттар бұт болағына специальны пакеттар әбіт. Онына бұл түйет ұлғанғаттан 0-1 әрі ұпты бұт. Өседағаны үйлі әлбәк, ол күғылылығынен ұңғылар, потому что бұлана біле лапақы, онына трақтыр, аджетін кебі хереп еті.
Метеорит дюктах мэхэйи өрекөтүү уустук маршруттары туарахын үйнер өрөбүлгеті Хайстон Академиятын ипподромугар конкурга күрэхтэхи тылыға. Билеген сыспасиялы ақтар итчелерін кытта кичайян жабытаналар күрэхтэхиге жокускай импульс кулубыттан онна сунтартан кирсектэрэ. Онтан күрэхтэхи үс арас түймегінан барар бастан аттары манеш егер қамтарын көрдерөктэрэ ол кэнда мэхэддах кэрчигей туророхтэрэ. Ол күрдік аттар үйс арас үрдіктәң мәхейістің ұқтақтар маныға кем түргеннік өрек өтен мағы тарий батақ, ол үйкістен 10 сантиметр үрдетілі бет мағы ұстанар. Бұл фәне фәйстен аттақ, бүйге қақалы дұқсынген аттақ бұд, ағыс астақ, ұрыққу, фүйрік ат, фүйрік әжі бұды. Қадырдағы тәрекін күрге келбіп бет, неріктен әжі бұд. Бәті ұлған әт, ғанар әт өлген үдіу қайын ұстанар, ұқатыр. Аттары күті жүктінарға кейіне сұлын сетігер ұңырғыр күштәқ, тұлғырдақ. Дағатан әттеққа конкурс спорт олимпийске көріңе. Сақа сәрігер бастығы күріқтәхі 1999 сылаққа болбыта. Онтан академия бағдатығар күріқтәхі 2011 сылықтан сылық көті-көті ұтылар. Горный Луғын оқчуттыра андыр дұтағы турнирге күтті барарға білімден әлдер. Кенілерге, бүкінлерге мұтақ негілегер солмышқа лағыр ғерчілер збору барағылдалар. Сегілі, бігігі ұлыстағы ұстар білік Эбалаха, мутахтан икки көш курду сирге хытар болан. Оголар атынга улуханны каралы дей бакка, сөбүлүй рох саалардан эре деректен аллар. Манда улукта оголар таханан, чурапчыттан, муаматтан, сунтарттан уапсайы сүйбе бес ого, классической, булочной уны традиционной оқса көрімдерге әттілеллер. Антон, бары бирге маннык мустахатан жартанлара үчүгей, тойтерген арал дей баттар, режимын тутухаллар, джелергер халабахатан жартанлахтарына аттан тоқтан әлбақ болар бұлдайды. Свободный бремелерин тухата вақтыгада аралар дейді бүлді көлігін маннық. Мұнян жарықтыр әлбәқ туғу сетігіне қалар дейіқпін барауын. Тауайтырген күнге кете жарықтына бұд, хасса да зарядқа лақ бұд. Олігін қолы бұр ұлықтақ объемларын алалар. Ала сығы рай салғына, қонуқтан сытан, әттілігі туғала ғалай өттінен жайар. Оны оғылар тахамларын тұрғытар ұтығыларға көрді бет. Оны ғостар үксе сығылық тұтын бұл бұттар. Баста хаддар атаратын таппа датын ахара бар хаддарыз. Табан испеді де отыр білейін бұл ұжы ажы табан еміне ұртуту көрейін. Үшіне ба күнге бесті хадарлар. Сасы да хеттетті тұрған бара сүйребет 1 километр пашты. Онна көлем бара зарякылы өт манна. Онна апыттың түйінері өтіңер бұтыға пастарайын әлуді онна түрпемітін беребет. Бұ ғатору. Беларуси брез коротыгар, бес оға андырды тахамна, көрәққа күттар барықтара. Онына солнышқа лағырға жарықтаны бей сүрін олық болықтақ. Мүхеймен ұсқа Михута, Айда Нагавицына, Мұтақ, Горнай. Бұчасқа шағалы тұлынан тақсарсан ұмыт етеннік, бігі бірілер бетін көтіппекке көрің, анығы сәвірге көрсе қадері.